Анаукақәа зегьы абрантә иаҿыҵны ицеит, ишәымдыруеи? Зегь шьақәзыргылаз иароуп. Аҩны афилософиа иазҵаауеит, афилософиа раноуп ари дара, зааӡаз ауп. Абас ауп ишыҟоу. Абас 30 шықәса инареиҳаны афилософиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Иван Дорофеи-иԥа Ҭарба астудентцәа алекциақәа дырзаԥхьоит. Иара изы иҟоуп дзықәныҟәо аԥҟара хадақәа. Еснагь агәаҳәара уманы аудиториа уҩналароуп, насгьы астудентцәа ухатә хәыҷқәа реиԥш урзыҟазароуп, ажәакала, дареи сареи еснагь аизыҟазаашьа бзиақәа ҳамоуп ҳәа азгәеиҭоит арҵаҩ ду. Сара разҟы сымоуп, избан акәзар, арҭ, абри Сухомлински ҳәа ҵарауаҩ дук, практик дыҟан, убас иҳәон: дара уҭахымзар, уаргьы урҭаххом, умаҭәаргьы рҭаххом, иҳәон. Сара сызнеиуа ахәыҷқәа сҭахуп. Арҭи са схәыҷқәеи аӡә роуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи уара ироуҳәаӡом ажәала, аха уи дара еилыркаауеит. Дара еилкааны иузныҟәоит. Абни 50-ҩык тәоуп абахьнеиз. Алекциа санаԥхьа амҵ ԥыруа сырбаҳауеит. Рызегь тәаны ашьшьыҳәа, хәыҷык аусура зҭахымгьы дыԥхашьаны даагылоит. Абас аизыҟазаашьа ҳамоуп. Ианалгалак иалгахьоу роума, нахьхьи игылазаргьы, иҩны иааны аԥсуа саҳәаны ицон. Избан акәзар, сара схәыҷқәа сшырызныҟәо еиԥш срызныҟәоит. Уҩыза арызныҟәашьа, бжьыла, лабыла уара аӡәгьы аҵара узирҵаӡом. Ауаҩы аҵара далоугылароуп, далоугылароуп, уара ухатә методика умазароуп. Анаукақәа зегьы ирымоуп рхатә ҭҵаарақәа. Афилософиа атәы ҳҳәозар, хықәкыла иҭнаҵаауазы аҵарауаа аимакқәа рымоуп. Иуҳәар ҟалоит, афилософиа ахкқәа рацәоуп ҳәа. Иааидкыланы уахәаԥшуазар, аԥсҭазаара ахаҭа акәзар ҟалап иҭнаҵаауагьы. Аҵабырг. Амц аӡәгьы иасҳәом, амц сеимҳәан. Амц уаҵәы иаразнак ицәырҵуеит. Аха убригьы уи аҵабырг ихы иҭоугалар уҭахызар, мчыла аҭагалара аҭахӡам. Сара арҵаҩратә институт аҿы акәымзи Петербург сахьҭаз, иреиҳаӡоу аҵараиурҭа апедагогика ҳамаҭәар ҳахысуан, астудент ихәҭоу ишиацәажәатәу, шаҟа дыцәаша, шаҟа ус иуша, шаҟа ус идулаша. Иван Дорофеи-иԥа Ҭарба диит Мгәыӡырхәа ақыҭан декабр 15, 1950 шықәса рзы. 1975 шықәса рзы Аҟәатәи апедагогикатә институт далгеит. 1992 шықәса рзы аспирантура. Ихьчеит акандидаттә диссертациа. Иван Дорофеи-иԥа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аусура далагеит 1992 шықәсазы. Раԥхьа рҵаҩыс, нас арҵаҩы еиҳабыс, уи ашьҭахь афилологиатә факультет адекан ихаҭыԥуаҩыс дҟарҵоит. Иахьа иара афилософиа акафедра аиҳабыс дыҟоуп. Иван Дорофеи-иԥа иазгәеиҭоит ишымариамыз аҵарадырра амҩа анылара. Сара сықәлацәа ҳазынтәыкгьы ҳааидкыланы, са саб иԥара, аиаша уҳәар еиҳауп, ахәыҷра ҳамаӡамызт. Ҳҭаацәараҿ ааҩык ахәыҷқәа ҳаҟан, ԥшьҩык аишьцәа, ԥшьҩык аиҳәшьцәа. Ҳани ҳаби даргьы ҵара хәыҷык рыманы аҵара ҳазыркуан, аха аҵара угәы рҭынчны уҽазыҟоуҵаратә аҭагылазаашьа ыҟамызт. Усҟан убас иҟан, ахәыҷқәа ахьырацәоу ҳара ҳколхоз еиҳарак ҭаҭын колхозын. Ахәыҷқәа ахьырацәоу еиҳагьы аплан иаханы иақәырҵон. Ашкол ахь ҳаҟан ҳанааилак, ҭаҭын ҿыхра, ҭаҭын рашәара, уаха шарԥазы ҳгылан ҳцаны иҿыхны ҳаан нас ашкол. Уахыуамзар сара урокк садымтәалеит. Усҟангьы алампа акәын иҟаз. Сара ашкол саналгоуп афымца лашара анааи ҳқыҭаҿы. Усҟан са салгахьан. Изхысҳәаауа, аха убыс ишыҟазгьы, аҵара сашьцәа ирҵон. Зегьы ишсылшоз, ишҳалшоз зегьы ҳҵон. Ҳани ҳаби уи иазҿлымҳан. Усҟантәи 40-тәи, 60-тәи ашықәсқәа дара акаамиа аԥсуа қыҭаҿы ииз ахәыҷы дзеигәырӷьо ҳәа иугәалашәогьы ыҟаӡам. Ари аҭаацәараҿы ирызҳаит ахәыҷы рацәа. Иҟан аицхыраара, аилибакаара, рџьабаа шырацәазгьы аҵара гәцараркуан. Уи бзианы еилыркаауан ани аби, ирылшоз ала ирыцхраауан рхәыҷқәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан сан арҵаҩратә училишье Аҟәа дҭан. дышҭаз дҭыганы, аибашьра ахацәа зегьы аарылган, инырган, аколхоз зынлаган бригадирс дҟарҵеит, убас арҵаратә училищек аҟны, ԥсыхәа умоур. Саб иакәзар, 10-класск далгахьан, шықәсыктәи ажурналистцәа ркурсқәа дрымгахьан Аҟәа. Аха аибашьра аналала, ара Кавказ иашьеиҳаб дыргеит арра иаразнак, иара иан иаби ҭаҳмадацәан, шәиала избо уаҩ дыҟаӡамызт, имаца иакәын. Аколхоз аҿгьы аус иуан бригадирс. Нас ари Кавказ ара ицоз аибашьрақәа рҿы уахь далахәын. Иван Дорофеи-иԥа иашьеи иареи ашкол еицалгоит. Иара арҵаҩратә институт аҭаларазы иҽԥишәоит, аха уи ашықәсан даднамкылеит. Анаҩс ақыҭаҿы иааилацәажәан, атракторҵара дрышьҭырц рыӡбоит. Аха убасҟан иара аргылара аус иҽазикуеит. Усҟантәи аамҭазы Лӡаа аргыларақәа цон, шықәсык уаҟа аус иуан. Уа сшыҟаз, отпуск ганы, аԥсуа нас ақыҭаҿы инхо апаспорт ирҭаӡомызт. Уи зыҟазҵа аусура, аусуҩ апаспорт ирҭон усҟан. Убри Гәдоуҭа амилициа рҿы сааны аус шызуаз астройкаҿы асправка ганы апаспорт ҟасҵеит, иауазар ма Урыстәыла ҟасҵан џьа сҭалап ҳәа. Аха ара Аҟәа сҭалт афилологиатә факультет сышҭаз, аҩбатәи акурс аахызҩон еиԥш, 1970 шықәса рзыҳәан арра сыргеит, Узбекистан арра сыҟан, иахьсхазгоз. Уброуп иагьахьызба сара арҵага шәҟәы, философиа. Убра шықәсык арра схызгахьан, нас агазеҭ ҭыҵуан, адивизиатә газеҭ «Советский патриот» ҳәа. Убра астатиа хәыҷқәа сыҩуан, нас убри агазеҭ ахь сиаргеит. Саниарга, аредактор икабинет аҿы избеит абри афилософиа. Иаргьы цәгьа уаҩԥсы бзиан, уара абри, иҳәеит, уаргьы уахысран уҟоуп, иҳәеит, аинститут уҭоуп, уаԥхьаҟа ҳәа сиҳәон. Абри арҵага шәҟәы ианыз зегь ҵаны сааит сара санааи. Ара санааи, арҵаҩы аԥхьара даналага, снапы ҩышьҭысхуан, сҩагылан, сара иҭаҳәара салагон. Иабоудыруа ҳәа сикит. Иԥсаҭа бзиахааит, апрофессор еицырдыруа аԥсаҵарауаҩ, аҭоурыхтә наукақәа рдоктор, апрофессор Григори Смыр. Афилологиа акәӡам иутәу, иҳәеит, афилософиа ауп иутәу. Ушаалгалакгьы аспирантурахь усышьҭуеит. Аха усҟан уахь сцара аџьабаа аман. Ганкахьала санԥшуа, уажәахьатәи аҿари ҳара ҳҭазаашьеи, сара еиҳарак аҵара сзырҵазгьы абри аџьабаа избоз акәхап. Избан акәзар, сара ҿырԥштәыс изгон иҟәашәӡа илаҳәаны зкабинет аҿы итәоу ауаа рышҟа акәын сахьыԥшуаз. Убри аҟынтә, ари сымҵарада ԥсыхәа амам ҳәа ауп изысҵа. Иван Дорофеи-иԥа Аҟәатәи апедагогикатә институт даналга, иҵара иациҵарц иӡбоит. Герцен ихьӡ зху Ленинградтәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт аспирантура аҭаларазы аҽазыҟаҵара далагоит. Аха абраҟагьы ицәырҵит ауадаҩрақәа. Уи амилаҭ зҵаара акәын, аиҳабыс иҟаз дқырҭуан, еилкаан Иван Дорофеи-иԥа уахь ицара дшаԥырхагахоз. Аминистрцәа реилазаарала ашәҟәы ҳашьҭит Москва СССР аҵарадырра аминистр ахь. Аҭак мааит. Сыҷкәынан. Ԥҟаҩ сҿынасхан, Москва сцеит. Министерство снеит. Абас аписьмо аарышьҭын, аҭак мнеит иҟа. Шәара иахьышәҭаху, сара уа ианҵаны иҳаманы, Герцен ихьӡ зху арҵаратә институт аҿоуп Петербург иахьаҳҭо аҭыԥ ҳәа. Уи Урыстәылатәи аҵара аминистр роуп изтәу, уахь иаҳшьҭит рҳәеит. Уи абыҟоу сҳәан, уи адрес сарҳәеит, сылбаа такси сақәтәан уа сцеит. Сахьнеиз, ааи, ашәҟәы ҳауҭ рҳәеит. Уи, рҳәеит, Петербургҟа ҳшьҭит рҳәеит. Сашьҭалан Петербург сцеит. Сахьнеиз аректор иҿы снеит. Снеин абас, абас. Уи знапы иану анаука азыҳәан сара ахаҭыԥуаҩыс исымоу иоуп сиԥхьоит, иаан дааиԥхьан. Ааи, аписьмо рҳәаны иҳамоуп, шьҭа иаҳшьҭуеит, иҳәеит, аҭыԥ ҟалоит, иҳәеит. Аҭыԥ ҟалоит, аха конкурс тәхоит, иҳәеит, шаҟаҩ иарҭо сыздыруам, сара азин сымоуп Аԥснытәи, абра сдокументқәа асҭарц аҭалара азыҳәан сҳәан, иумоуп рҳәеит. Ари ансаҳа, иара ашәҟәы са исышәҭ сҳәеит, пакет илҭаҵаны уаҵә Москва сцоит, иганы ирысҭоит сҳәеит. Сышнеиуаз нас ус сҳәеит, иара акафедра абаҟоу сҳәан, ара иҟоуп, ари акафедраҿ снеин, Аминимум иаҭахыз абри алитература рпрограмма аҭалара азыҳәан иаҭахыз аарымхны Москва сааит. Москвантә инаганы аписьмо Москва инрыҭаны, иаҭарагь уи аҭак уа идырҩны исыманы аминистрцәа иҟазаарц сааит. Уажә иахьазы аччара сакуа, џьоук-џьоук ушьҭыр ами икыдыззо. Азин соут, нас ами, ааԥхьарагь соут Петербургынтә. Нас ианаамҭаз сцеит. Сҭалт, ауаа бзиақәа срықәшәеит. Уажәшьҭа аспирантура дшаднакылаз еилкаан. Аԥышәарақәа рыҭираан аиҳарак дзыцәшәоз аурыс бызшәа акәын, аха абраҟа дызқәымгәыӷуаз аманшәалара дақәшәеит. Раԥхьатәи аԥышәарақәа ҩы-хәбак соут, афилософиеи КПСС аҭоурыхи. Атәым бызшәа схьысҳан, абри акәын сзыцәшәоз. Ихабҵоу хҩык ҭакәажәцәақәак тәан аекзамен аҿы. Сентиабр анҵәамҭа акәын, ақәагьы леиуан, сыԥҟашь сшәын. Уца ушьҭа рҳәеит ами, хԥа уаҳҭар узхоу рҳәан, ааи сҳәеит. Хԥа сырҭ, мамоу, исбазҵааит, абри уакцент грубыйцәоуп, уара хԥа уҳәеит рҳәеит. Сара хԥа ауп исҭаху, уажәы уи сызхоит. Сгәырӷьеит. Сгәырӷьацәан сдәылҵын, сынца сплащ схашҭит. Санааи, ани егьырҭ сыхәшьарақәа зныз аведомост анаадырт, аԥхьаҩ хәбак гылан. Уара, рҳәеит, аҷкәын, рҳәеит, ҳаи, уанаџьалбеит, изакәытә хәбақәоу иумоу, хԥаха ҩаԥхаҳшьоит, ԥшьба уаҳҭап рҳәан, мамоу, са исҭахӡам, са исхоит, изхысҳәааз сқыҭа ҷкәынамзи, сымуит, дааҵабыргып. 1983 шықәсазы акандидаттә диссертациа ихьчоит. Аха уаанӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аусура далагахьан. Иара убри аахыс мышкгьы ари аус аанимыжьыцт. Еснагь ҿырԥшыс исымоуп акыр аџьабаа сыдызбалаз, лассы-лассы исгәалашәо сырҵаҩцәа ҳәа азгәеиҭоит Иван Дорофеи-иԥа. Даара иҳаракыз акафедра сақәшәеит, аҵарауаа дуқәа срықәшәеит. Саннеи нас, хәылҽынлагьы. Убас ҟасҵеит, ашкол аҿы сааҭқәа аус зуан сара Мысра. Сусура, сҩызцәа, саҳәшьагьы ус ҟалон уа, ирбон, заочно ауп ҳашҭала, ҳахҩык анҭа, ҳахҩыкгьы ҳҭалт. Аха уа сцан стәан алекциақәа рҿы, сырпатан рышьҭуан. Шықәсык ааҵаанӡа иҭара иқьаад сыман сцеит Урыстәыла, аминистерстваҿы ирыҭан ҽынлатәи ахь сиасит. Иара игәасҭеит, ара ус уа, ус адиссертациа узыҟаҵаӡом. Ихьӡ сымҳәар ҟалом, убри аҩыза анаукатә напхгаҩы дсықәшәеит, еицырдыруаз ҵарауаҩ ду. Ауаҩра дуӡӡа змаз, аҵара дуӡӡа змаз, ԥсихологиала ауаҩы иазыҟаҵашьа иақәшәоз. Абри идыруан исыгу, исыбзоу, исыладанхәыԥшылалакгьы. Санмыцәацгьы идыруан, иахьа акы аҩны, уаҵәы ашьҭахьгьы аамҭак змоу акы аҩны ианназгалак абни, иара идыруан абри аамҭа кьаҿла абри ушзаламгоз. Нас уаха смыцәа сшадшьылоз ианназгалак, уара иаха уцәахьоу иҳәан. Ааи, сыцәҭиц. Иуцәагьы аамааит. Ас ирццакны абри иҟоуҵо збоит ҳәа акәзар зҿыз зегьы. Ас ирццакны изыҟаҵаӡом. Иван Ҭарба ауниверситет аҿы афилософиа акафедра напхгара аиҭоижьҭеи акыр ҵуеит. Иара ибзоурала имаҷым имҩаԥго аусқәагьы. Ашықәс иалагӡаны акафедра имҩаԥнагоит жәларбжьаратәи аконференциақәа. Уи иалахәуп аҳәаанырцәтәи аҵарауаа дуқәа. Иазгәаҭатәуп ҳтәыла анҭыҵ имҩаԥысуа аконференциақәа рахь ааԥхьара шимоу Иван Дорофеи-иԥа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Москва, Санкт-Петербург, Краснодар, Пекин уҳәа. Иахьынӡаилшо урҭ зегьы ихы рылаирхәуеит. Зегь раԥхьаӡагьы урҭ аиԥыларақәа аимадара анаҩсангьы аԥышәа аимадараҿы ицхыраагӡа дууп ҳәа азгәеиҭоит иара. Анакәзар, аконференциақәа рҿоуп аидеиақәа ахьҵысуа. Сара схаҭа абри сгәаҟуан, суазыруан, атема алхра азыҳәан 20 шықәса раԥхьа адоктортә диссертациа сҩыра анысҭалаз, аха цқьа сақәшәомызт. Петербург, абри Дни петербургской философии ҳәа абра салаҟоуп сара, абра даже оргкомитет салоуп. Кыр ҵуеит. Абра 10 шықәса раахижьҭеи сцоит, есышықәса, уажә ноиабрзгьы сцоит. Абра сыштәаз аӡә дықәгылан 20 шықәса раԥхьа. Абри иахьа докторски исҩыз ами, нас схы иҭашәеит. Ашраҳәа ианысҵеит. Сыхәнеит, абри амилаҭ философиа иадҵәҵәаланы исҩыр сҭахын. Сыҩхәнеит аурыс философиа акафедра аиҳабы иҿы. Ус иасҳәеит, абри аурыс славянофилцәа рырҿиара афилософиа салацәажәар сҭахын, кы-ҩба статиақәагь ҟасҵахьан. Абри угәы ишԥаанаго сҳәан. Иааԥҵәаны, иаахәжәаны исеиҳәеит, аурыс философиа аҭоурых ҳара ҳаҿуп иҳәеит, шәара шәфилософиа аҭоурых шәыҩуа иаҳа абасҵәҟьа сеиҳәеит. Удыр исыхәоит убри. Ҳаи, абас шԥасиҳәазгьы сгәахәт, нас иаасырҳәаны ҳара ҳтәашла сиасит. Изхысҳәаауа, аконференциа уажәы иаҳҳәап, уажә Китай сахьыҟаз, эпиграфс убри аҩыза лозунгс иҳаман, аҵара ҵатәуп уаҩхарц азыҳәан ҳәа. Сазхәыцит, убра аидеиа сызҵысит. Ауаҩытәыҩса изку ҳара аԥсуаа ҳажәаԥҟақәа роума, ҳҭоурых аҿоума, ауаҩы ихәшьараҿы шаҟа ҳара иҳамои, ауаҩытәыҩса ипроблема аԥсуа ифилософиаҿы ишԥадуу, абригьы абра иаразнак сархәыцит. Ари адунеитәи ара аԥсуа итәы ҳәом, ҽакы ҳәомызт, аԥсуа итәы зҳәоз са саӡәк сакәын, аха изхысҳәаауа арҭ акы. Сара ҩба-хԥа жәларбжьаратәи есышықәса исзаауеит 35 ааԥхьара, аха ҩба-хԥа алхны сҽрыласырхәуеит. Убас уажәааигәа Иван Дорофеи-иԥа далахәын Китай имҩаԥысуаз адунеи зегьтәи афилософиатә конгресс. Уаҟа аҵарауаҩ иажәа хәа азҿлымҳара иуит, сара исҭахын аԥсуа ибжьы зегь ахьеизоз ираҳар. Убри сылсрышеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҩбатәи амш азы аурыс философиа ҭызҵаауа аҵарауаа ыҟан, убра аиҿагылара ҟалеит. Англосакск Урыстәыла афилософиатә культура зынӡа иҟаӡам ҳәа азгәеиҭеит. Аурыс ҵарауаа иалахәыз раԥхьаӡәгьы ҿимҭит. Иван Дорофеи-иԥа Урыстәыла адунеитә философиа иаланагалаз азҵаарақәа еиқәыԥхьаӡо уи даҿаԥиҽит. Анаҩс уи аҵарауаҩ аҭамзаара шьҭеиҵеит, аиҭагара иашамзар ҟаларын ҳәа азгәаҭаны. Урыстәыла афилософцәа реилазаара амаӡаныҟәгаҩ ихада Королиов аурыс философиа зыхьчаз уара уоуп ҳәа иҭабуп ҳәа иаиҳәеит Иван Дорофеи-иԥа. Есышықәса ҳарҭ уже ԥшьышықәса еиқәырццакны иҟаҳҵоит. Уажә сынтәа абри аҩбатәи аконференциа аетнос иазкыз, уажәшьҭа аетнос иазку амацара, аетнос афилософиала аус аауеит. Уи аҟынтә ҩынтә, иаҳҳәап, 80, абри 17 шықәсеи 18 шықәсеи аетнос иазкны ҩба ҟаҳҵахьеит, ҳаԥхьа ахԥатәи ҟаҳҵоит. Аинтерес змоу ауаа рацәоуп. Иахьа адунеи аҿы, ани марксист теориаҿы ус иҟан, класстә қәԥароуп ҳәа, класстә қәԥара ыҟаӡам. Иахьа аетносқәа рыбжьара, амилаҭқәа рыбжьара ауп аиқәԥара ахьцо, адинқәа рыбжьара ауп ахьцо, егьи аҭоурых иагеит. Изхысҳәаауа, абраҟа афилософиа ду ҿиуан, абри ашьаҭа адунеи иқәу афилософцәа, Китаигьы убри акәын изхәыцуаз, излацәажәоз. Исҳәар исҭаху, ҳара ҳҽақәыршәан ҳаауеит, убри ҳкафедра иалхны, адиссертациақәа зыҩуа убри атемала ирысҭоит, ашьшьыҳәа иаҿуп, астатиақәа анырҩуа, убрахь иадҵәҵәаланы ирысҭоит, са ианызҩуа ус, значит, избан акәзар, ари проблема дууп иахьа адунеи зегь аҿы. Иван Дорофеи-иԥа 60 усумҭа инапы иҵиххьеит, хазы иҭыҵхьеит 20 шәҟәы, аҳәаанырцә иҭыҵуа анаукатә журналқәа рҿы истатиақәа рнылахьеит. 2016 шықәсазы иара ихьчеит адоктортә диссертациа, уи иалахәын аҳәаанырцәтәи аҵарауаагьы. Акандидат диссертациаҿы аартырак узыҟамҵар ҟалоит. Уи ԥышәарак иаҩызоуп. Адоктор диссертациаҿы уара иутәу акы умазароуп, убри аҩыза уаҩы имаӡам. Абри сара аспирантура сынҭаз усҟан дыкҿацалан дрыман Гумилиов, зны илекциак сазыӡырҩит. Сазыӡырҩын, даара исгәаԥхеит. Аха уи ашьҭахь иара дыԥсгәышьеит, зхысҳәаауа, абри итеориа ҭысҵааит сара, ипассионартә теориа. Абри ҳаԥсуа милаҭ иаҳҳәоит, аԥсуа милаҭ анышьақәгылаз, аҳәынҭқарра анҳамаз, аха философиас иаҵазеи абри ашьақәгылара? Абра иҟазма афазақәа абри Гумилиов ишиҳәоз еиԥш? Хәба-фба фаза ҳара ҳазнысхьоу, убри иара ицәыригаз азакономерностьқәа, азакәанқәа абра аԥсуа философиа ҭоурых аҿы исԥшааит. Исԥшаан, убри ала как раз уи гәыцәс иагәылоу иароуп, убри акәын иаҳа егьысхьчоз. Иахәаԥшыз цәгьала иргәаԥхеит. Иван Дорофеи-иԥа дыздыруа иазгәарҭоит аҵара усхк аҿы иџьабаа акыр ишырацәоу. Аиҳарак афилософиа акафедра аартреи иахьа уажәраанӡагьы имҩаԥиго аусқәеи рҿы. Ҩызак иаҳасабала имоуп егьырҭ ирылукаауа аҟазшьақәа. Уи атәы азгәарҭоит данқәыԥшыз инаркны иааигәаны дыздыруаз, аҵара ицызҵоз, аус ицызуаз иҩызцәа. Раԥхьаӡа иргыланы сара схызхуа ҟазшьақәак имоуп. Иеизааигәоу ауаа ирзеиԥшу аҟазшьа рымамзар, урҭ зеизааигәахаӡом. Зегь реиҵкьыс абри иҟны исгәаԥхо, ижәлар рзыҳәан патриот дууп. Имилаҭ рзыҳәан имоу апатриотра егьырҭ амилаҭқәа пату рықәҵаҟны иԥырхагамхаӡеит. Абри ауаҩы аудиториа дыҩналоит игәы рҭынчны. Избанзар, рмацәа ркьакьаны астудентцәа абри абрас иҟауҵахьеит ҳәа иаҽԥнырҳәогьы рымаӡам. Убри иҵкыс сара сзыҳәан аԥсҭазаара аҟны мал ыҟам ҳәа исыԥхьаӡоит. Пату иқәҵоит, иӡӡаз ахшара бзиа аӡеит. Иԥҳәыс хьтәы медалла далгеит ашкол, хәба ҳәа далгеит ауниверситет. Ҩыџьа иӡӷабцәа хәба ҳәа иалгеит амедицинатә институт, аӡәы аҳәаанырцә аспирантура дҭоуп, егьи Москва аспирантура дҭоуп. Сҩызак исеиҳәон, аӡӷаб аус ахьалуаз, сахьнеиз, ведущий специалист Ҭарба ҳәа ианызба сгәырӷьеит, иҳәеит. Ажәакала, аспециалистцәа раԥхьагыла, рԥыза ибзиоу ҳәа абас дыԥхьаӡаны Москва абри аҟынӡа пату лықәзар, уи аҵкыс иарбану иҟоу? Абарҭ иаҳа аԥыжәара рыҭаны, убарҭ иаҳа ирхаҵгыланы иахьрыдыркыло, абри иакәын знапы ианыз. Зегьы аус рыдиулон цқьарыла. Ицқьам акы изаҟаразаалак иара идимкылаӡац, идимкыла. Убри ашьҭахь, уара акызаҵәык иугәамԥхо абри Ваниа иҟазшьаҟны ҳәа исазҵаан, исҳәаз убоуп, исгәамԥхо ҳәа сыздыруам, аха исылымшо акы ыҟоуп сҳәеит. Иахьа Тамшь аконференциаҟа зегь цон, Китаиҟа зегь цон. Акы даашьом, дааԥсом. Убра дахьнеиуагь дызнеиуа ауаа схы дсырбап ҳәа акәымкәа, ижәлар рӡыригон, иуниверситет ишахәҭоу ихы мҩаԥигон. Иахьа даду иахьынцәырго ауаҩы иԥсы ԥсуаҵас, абарҭ амилаҭ цәгьамзаап ҳәа зырҳәо ахаҭарнак дзцәажәо реиҵкьыс иаҳау егьыҟаӡам. Иахьагьы уахагьы иџьасшьоит абри ауаҩы идоктортә диссертациа анихьчоз. Иџьашьахәӡами абри? Москвеи Урыстәылеи иреиҳаз афилософцәа, уара уаҳаҭыр аҟынтә ҳәа, абра иааны, дара рхеидкыла, дара реилазаарала абри итәаны адиссертациа идырхьчеит. Саҭамзар, ҳара зызнагь рацәак пату зегьы ақәҳамҵошәа аабоит, аха адунеи зегьы аҟынтәи афилософцәа реизара ду аҟны Китай ацәажәара, уи имариаӡоу усӡам, уи идуӡӡоу усуп. Анцәа ишиҳәара деиҵарҭәы дыҟоуп. Амаҭ аҟынӡагь днеиуеит. Ушьҭа хшыҩлагьы иҟарахозар акәхап, иаргьы ларгьы. Иван Дорофеи-иԥа иԥсадгьыл дапатриот иашоуп. Бзиа ибоит ижәлар, иԥсадгьыл, ибызшәа. Иныҟәигоит аханатә иларааӡаз иаԥсуара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага рыбжьҩык аишьцәа рыԥсадгьыл ахьчаразы рхы иамеигӡеит. Уимоу, иашьеиҳабы иԥа, зынӡа иқәыԥшыз, ҿыц арра иалган иааны иҟаз иеиҳабацәа дрывагылан деибашьуан. Анцәа иџьшьаны дара зегьы еибганы аибашьра иалҵит, аха иҟоуп ахәрақәа зауз. Ҩыџьа аишьцәа иранашьоуп Леон иорден, егьырҭ ҩыџьа Агәымшәараз амедал. Еснагь зхы аӡыргара иашьҭам Иван Дорофеи-иԥа абраҟа ихы аиҭаҳәара ахәҭаны имԥхьаӡеит. Сашьцәеи сареи ҳалшоз ҟаҳҵеит, аӡәы ишьҭахь ҳамгылеит. Уи аҭахызар изҳәаша ҟалап ҳәа аибашьра уиаҟара даламцәажәеит. Акызаҵәык Аҟәа аҭарцәра амш наунагӡа исхамышҭуа агәырӷьареи ахьааи зцу мшны иаанхоит сара сзыҳәа, азгәеиҭоит Иван Ҭарба. Убри аҩыза акала иҽеимкәа исгәалашәоит убри аиааира амш. Избанзар, минуҭқәак шагыз аиааира Аҟәа агара аддаҳәа ҳаҷкәынцәа иҭахаз ауп. Убри азыҳәан агәыхь ӷәӷәаны исымоуп. Аха убри ауха абра салиут иҟаз, уи збаз, уаҳагьы иҭахӡам уи ашьҭахь дыԥсыргьы. Абри иахьырзымбаз ауп сара еиҳарак рыцәа. Уи гәырӷьаран. Абри аиҳабыра иҩны ҳакәшаны, Гәлиа имузеила сааит, сшәон, ҳара ҳтәқәа ҳара ҳаиҿахысра. Абри ашҭа шьапыла уахьныҟәо апатронқәа удыркәыруаны патронла иҭәын. иҭадырцәхьаз. Абас. Аибашьра ианалага ԥшьҩык аишьцәа, Иван Назло, Иван Дорофеевич иашьа Валери Дорофеевич, шҭак аҟынтәи хәҩык ахацәа еицҭыҵит. Рашьа иҷкәын, уи иахьа динвалидуп, абри ҳаибашьраан аахықәкы иеиуаз аҩбатәи агруппа аума, актәи агруппагьы имоуп. Марттәи ажәылара нахыс абригада системахь ҳаниас, Валери Дорофеи-иԥа командир бригадан дҟалеит, сара начальник штабан бригада. Убыс иҟалеит, уаҳа нас ԥсыхәа амоуӡеит, Иван Дорофеевич сара схаҭыԥуаҩс, аштаб аиҳабы ихаҭыԥуаҩ ҳәа. Аибашьра аанҵәаанӡа иуаажәлар дрылагылан, иқәлацәа, еиҳабацәа, еиҵбацәа, истудентцәа дрылагылан деибашьит. Иахьа сахьынӡааихьоу, сызнысыз сыԥсҭазаара сазхьаԥшуазар, сызхашшаауа ҳәа акагьы ыҟам. Иарбан усзаалак сызҿыз ԥсыцқьала инасыгӡон. Уи ауп сара сзы ихадоугьы, абас дҳацәажәон Иван Дорофеи-иԥа. Иԥшәмаԥҳәыси иареи ирааӡеит ҩыџьа аԥҳацәа. Урҭ занааҭла иҳақьымцәоуп. Сеченов ихьӡ зху Москватәи амедицинатә университет иалгеит. Аиҳабы аҳәаанырцә Венатәи аҳәынҭқарратә университет аҿы лҵара иацылҵеит. Лара дҭаацәароуп. Иван Дорофеи-иԥа изызҳауа имаҭа длызқәдууп. Абдуи амаҭеи реизыҟазаашьақәа ртәы зегьы ижәдыруеит. Лареи сареи акыр ҳаинаалоит ҳәа азгәеиҭоит иара. Ацәгьеи абзиеи, аиашеи амци, ахааназ еиҿагылоу ганқәоуп, аԥсҭазааратә философиаҿы иалкаауп дара. Аха дасу иалихуеит ииашоуп ҳәа игәы иаанаго. Иван Дорофеи-иԥа изы еснагь ихаҭоуп ԥсыцқьала аҟазаара, убри ауп принцип хадасгьы имоугьы. Аиаша басҳәап, са схатәы философиа убас ауп ишыҟоу. Есымша иара афилософиа хықәкысгьы жәытәнатә аахижьҭеи иамоу ацәгьа аҿагылара, ацәгьа аҟамҵара, абзиара.